हम इनके सामने छोटा सा वक्तव्य रखी। आदित्य उराँव, आदित्य उराँव। चुप, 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 सब सुना। झोलू, जोर जोर से बोलबे, हाँ। अच्छा, बोल, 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 हटा दे, सामने से हटा दे। बोल। जोहार सबको। जोहार। हाँ, सबके इंडिपेंडेंस डे यानी कि स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मोर नाम आदित्य उराँव, केवी काशीपुर, क्लास 2B में पढ़ेला। हमनी के भारत देश के आजाद करे के लिए बहुत वीर महापुरुष मन के बहुत बड़ा हाथ है, जैसे कि बिरसा मुंडा, बुधु भगत, नेताजी, भगत सिंह, ऐसे बहुत बड़का बड़का महापुरुष मने। ई मन के ई दिन हमनी याद करीला और ई मन के याद करीला और खुशियाँ मनाइला। जय हिंद, वंदे मातरम। जय जोहार, जय जोहार बोलो। जय माता की। तो शांति सुना, एखान हमिन के पुचू बाबा अंकिता उराँव से एखान कुछ वक्तव्य रखी। Good morning, everyone. I am Ankita Oraon and I wish you all a very happy Independence Day. As you all know, 15th August is considered one of the most important days in the history of India. On 15th August 1947, our country got freedom from British, who ruled us over 200 years. Great freedom fighters like Sidhu and Kanhu in 1855, Mangal Pandey and Jhansi Ki Rani in 1857, and Mahatma Gandhi, Netaji Subhash Chandra Bose, Maulana Abul Kalam Azad, Bhagat Singh, and many more such freedom fighters, they laid down their lives for the freedom of our country. And I want to say that be united, don't create stereotypes on the basis of religion and caste. And in this COVID-19 time, follow the rules made by government and help each other to fight against the virus. Thank you. Have a nice day. जय हिंद, जय भारत। छउवा कुछ वक्तव्य रखी। ओ, सुनीता उराँव। জোরে, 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 জোরে। বক্তৃতা দিতে চাই। আজ 15ই আগস্ট, আমাদের স্বাধীনতা দিবস। আজকের দিনটি আমাদের ভারতবর্ষ ব্রিটিশ সেনার কাছ থেকে 1947 খ্রিস্টাব্দে স্বাধীন হয়েছিল। আমাদের